This is Ngobutene Shop I channel. We are here at Orlando Stadium. Please continue to subscribe. Make sure that you click the subscribe button below and make sure that you view the videos. And thank you very much for the support. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 1, Sekhukhune 0. Bobos, Brian. Sharp kunjani mfethu? Ah, ngigrand mfethu. Hey, sharp man. Usharp. How do you feel about the game vandag? Ah no, Brian man, badlalile amajita man. Yeah. Ukuza kwami la just bengizobheka kahle ukuthi lama cutting razors wale derby walamaqembu aya ku relegation zone izaba injani, yabo? Because mawungabheka lamaqembu oyi2, it's a derby, but ungabheka nje amadabo lamalanga, Brian man, ayisekhona lento man. Ayasaba. This thing, you understand? Shama lop boyi2. Yeah, and So ungabhuka defender strong. uma ungayibheka kahle amagame wabo, eish, baba too much tactical kakhulu. Uma ungabheka nje namagoli abamancane, you understand? So iyabhora yona. Ayisabi mnandi. Ayisabi mnandi ngale ndlela. Ngalesa sikhathi lesa besithi uma kuyidabi nawe boshake ubone, yabona manje ngiyobukela idabi. Ungadleki, yeah. Ya, bengingadleki. Ah, but leya manje athi mani, that is why ngithi abadlalile bona like njenge Pirate. Ah, idonse nzima man, uyabona negoli lakhona balitholile, balithole late. Uma ungabheka naku striking force, kusho kwalentwana ku striking force bayalekha man, bayalekha kakhulu. Uma ungabheka ama shot on target, uma ungabheka mancane man, you understand? Yeah. Yeah. So mawubhekile ngibone ilentoza iSekhukhune sixosha ucoach, but angibabonanga besayina abadlali abaningi. Like, how do you feel about i-team exosha ucoach engalentozanga like thola ukuthi hayi nabadlali aba-grand? No, yazi lento le iproblem yala eMzansi. La eMzansi sinale nkinga yokuthi if i-team ingadlali kahle, sibheke too much kubo coach. Okay, because Uma idlala kahle sithi ama-players. Abadlali, uma idlala kahle si praise abadlali, but uma ngabe idlali kahle siya ku coach, and lento le sometimes ungayibheka isuke kungasi coach kwesinye isikhathi, you understand? Angikwazi ukuthi i-team idlala right, create ama chances, at the end of the day banga convert lawo ma chances, bese ngizoblame ucoach. Udila ngabo labantu, finishing konke, utrain ba grand, but if bona bangenzi right njengayo iSekhukhune, hayi, mina ngiboni kuyi decision e right abayithethe. Hayi. But ngibonile uMiddendorp lapha phezulu, maybe bafuna ukumropa in. Yeah, uyabona njengayo lo ngiyambona ngathi ukhona nje kusikhathi la. Nale time abanye babhizi le bavandalize ama stadium. Bekaloku akhona, bengicabanga ukuthi ah, mhlawumbe bazomlanda via because abone yabazi ukuthi hayi. Yila bantu abanjalo. Bazokwata, hey. Ah no, angifuni ukubathasha. Abasamfuni. Ah no, angifuni nje ukungena kibo labantu. So but into engakutshela yona, asiyilindele welding Saturday, Brian. Yazi mabukela lama team awu2. Because sometimes isikhathi ngathi ubhekela umuntu uyawelda out time. Awubeki into ephukayo la uzoyiphula ngoba uzoyikhahlela. Kunabo eish too much, you understand? We understand ukuthi njani. So asilindele le derby, Brian. Njengami man, eish, yazi ngizibuzile ukuthi kungani bathi ze bahlehlisa igame ye Sundowns ukuthi idlale Sunday kunale derby. Yazi le derby le ukuya ngami bekumele kuyiyo le bekumele baphanisha ama support bangezi. Since Oh, baloko yes, njengoba babhenile abanye bekumele bangezi. Ngiya understand abantu bazothi hayi kunabantu abanamabhizinisi ngaphandle, hey, bazodlani, what, Brian, kumele ukuthi bakuphanishe ukuze ukuthi uyifile lento. Akusikokuqala, Brian. Bashile boMoses Mabhida, aboMbombela, aboPulukwane, i-FNB angazi ukuthi sebayi-attack kangaka, uya understand? So that is why ngithi bekumele nje wonke umuntu ahlale ekhaya abukele le dabi kungenamuntu, sibone ukuthi bafila kanjani. Phela ukuthi ayicali ike yadlala during abo COVID bekunjalo, you understand? So angiboni ukuthi bekunesidingo sokuthi bangaze bayihlehlisa. Hayi, idabi man, nathi man namalanga iyabhora man. But mina ngibonile ngathi mina hayi, there's no ways ukuthi bangavalela ama-supporters ngedabi because bayazi business wise for bona bazokhawatheka. Kubenefita bona la and bazokutshela ukuthi hey, kunabantu no, kubenefita bona, that is why bayenza. So awungitsheli bekuzoza abantu abayingaki ku Cape Town Spurs? Already bekuzoza abantu 72 or abancane. 75, yeah. Obvious, bazi that is why bathethile le Cape Town Spurs bathi no, we understand. So but no, asilindeleni Brian welding sibukele, but Sunday uhlaliseke, Brian. So I wanted to ask you ngendaba yeSunday ukuthi away, yes, ulitholile i-away goal, waba mnandi 2-1, Sunday second half. Yeah, no, it was a first half le, Brian, yaseMorocco. So manje la beza khona, Brian, hey, ngiyathandaza awuthami ukuthi kushise, uyazi. Lingani awuthami, ngithandaza ukuthi kushise ne bazothola i-heavy score abantu. Ngibona amajita ama-supporters e-Sundowns aphethe izibuko, bathi bazobe beziphethe kanje, bezenza kanje elangeni. Ah no, yazi Amamira. Ayisebenzeli ya, Brian. Thina into ezokutshela yona ne. Sifuna ilanga lishise, Brian. Batshele ukuthi mina bangaphathi izibuka nje ngoba bazothi bathi ishaya kumvala lento athi ah On goal. Akore ekhaya. Awuthami, ungakhulumi, yazi le pain ya last, Brian, ungayivusi, awuthami, yazi cishe nami inhliziyo yami yama, Brian, ngalela langa. So but Kancane. So iwe that, Brian, mina angifuni ukutshela bang sizoyiphanisha Strong. And sizoyiphanisha heavy score, I'm telling you. Angeke siyeke. Kumele nenze sure ukuthi at least first 10 minutes nishaye igoli. Into vele kumele ukuthi siyenze 10 minutes, ukuthola igoli early. Sathola igoli early, Brian, saba sicedile ngalabantu. And into engichaza ngoRulani nowadays, he's good when it comes to managing the game. You understand? Even noma eshota ngomdlali kuthiwa maybe umdlali wakhe uthole i-red card, he makes sure ukuthi uyamanage nama substitute akhe owashaya ngendlela efanele. Ya, no, ugood lapho, Brian. Uma ungabheka nje nale game esibeke kuyidlala, kunala spice sekakhona, but no introduce abadlali abafana nabo Zungu ne. Yeah, uyabona ukuthi no igame bakhona ukuyicontrol. Ubheka boMkwena phela, uMkwena ngomunye umuntu, Brian, ungibonisile nje be ngilo muntu engimaziyo ukuthi uyakhona ukufika epalini, uyakhona ukushayela epalini, you understand? So igame sizoyiwina, out yami, ya, sizoyiwina. No, ngiyabonga kakhulu, man. Representa Mzansi, representa iAfrica, make sure ukuthi ubuya nala win le. Noma bazominya, Brian, phela kuminya labantu basemzansi. Abamenemene. Amenemene amabhaya and balindile ukuthi bafuna ukubona ukuthi na sizoyithatha lento na. Remember manje mhlawumbe ngila kuboma 50 something m, kusele ukuthi just ngithathe lo 70 something, yabona, ngivalele site. Ngizwile abanye bethi hey, bafuna ukuthi kube yibona abathatha istar sesibini, hayi ni. Ah, uthami kuyoba nzima, ubalekela i-relegation, ufuna istar sesi-2, uyozidlala kanjani? Bakhiphe ejwaneng. Angifuni ukukhuluma kabi ngalabantu. Siyeka sivale, ivale mfana, uzoqhatha nabantu. No, ayabonga, uthami. Sharp, thank you very much. Problem. Sharp, thank you very much. Thank you for supporting the channel. Keep on supporting the channel. Make sure that you subscribe. Just click the subscribe button at the bottom and make sure that you view the videos. Thank you very much.